sebelum beliau sampai ada bukit ke belakang tu, bukit yang dataran dia rata dia tu. Rata tu, ya tak? Nampak? Watul Wadak nama dia. Ketika sampai dekat orang-orang yang masuk dekat kawasan itu, maka dia disaman oleh orang-orang penduduk asli kat sana. Maka ketika Rasulullah SAW sampai, dijumpai masa subuh. Masa itu Rasulullah SAW langsung mendirikan solat dekat situ. Nama itu tempat Masjid Musabbih. Masjid Musabbih ya. Ketika beliau pun mai datang sini disambut oleh orang-orang Ansor. Oleh orang-orang Ansor dan orang-orang sahabat-sahabat dari Muhajirin. Datang ke tempat ini. Sehingga kemudian ada suatu amaran ketika Rasulullah SAW ada seorang sahabat bernama Musa Al-Ansari. Dia nak mengkhidmatkan hidupnya untuk Rasulullah SAW. Dia nak menjumpai Rasulullah SAW mai ke rumah dia, ke rumah Rasulullah SAW. Ketika itu Rasulullah SAW sedang mai sini. Dekat sini ada tempat nama Telaga Al-Arish. Itu ada tempat itu. Ketika di sana Rasulullah SAW sampai sana, maka Abu Musa datang. Wahai Rasulullah, bolehkah saya masuk? Boleh. Telaga tu. Rasulullah SAW lepak ke dalam tu. Kemudian Abu Musa ini mengambil, membuat pintu daripada pelepah kurma. Pintu supaya Rasulullah SAW tak tampak dari luar. Sehingga kemudian Sayyidina Abu Bakar sampai, ketuk pintu. Siapa itu? Kata Rasulullah SAW. Nah, dijumpai oleh Abu Musa ni. Siapa? Dia adalah saya Abu Bakar As-Siddiq. Kata Abu Bakar berkata nak berjumpa dengan Rasulullah SAW. Kemudian Abu Musa menjumpai Rasulullah SAW. Wahai Abu Musa, katakan kepada Abu Bakar As-Siddiq, surga ada dengan dia. Saya jaminkan surga dekat dia. Sehingga kemudian datang lagi seorang sahabat lagi, iaitu Sayyidina Umar. Datang seperti biasa, seperti apa yang dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Maka kemudian saya jaminkan surga untuk Abu Bakar As-Siddiq. Sehingga yang ketiganya datang Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan datang, saya jaminkan surga untuknya, akan tetapi dia akan ada diuji. Akan ada ujian. Maka ketika Rasulullah SAW memiliki sebuah cincin itu diwariskan kepada khalifah-khalifah Ar-Rasyidin. Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman. Dan ketika itu cincin Rasulullah SAW berhatamkan Allah Muhammad Rasul. Macam tu. Nak kirim apa semua itu. Beliau hatam melalui itu. Dikenal sebagai Telaga Arish ataupun Telaga Hatim. Kemudian ketika Sayyidina Utsman bin Affan yang memegang cincin tersebut, maka ujian itu pun datang. Sayyidina Utsman mai datang sini dan tiba-tiba cincinnya terjatuh dekat dalam telaga itu. Telaga itu tempat dia. Yang ada warna hitam tu. Telaga Arish. Kawasan ini dahulu Malik bin Auf memilikinya, kawasan ini. Kawasan Bani Malik bin Auf, akan tetapi tempat ini dikuasai oleh Kalsum bin Hadam. Kawasan kat mai sini. Kalsum bin Hadam menghibahkan sedikit hartanya untuk dibuatkan masjid oleh Rasulullah SAW. Kalsum ini orang yang dermawan, orang yang tua dermawan. Menghadiahkan sedikit hartanya untuk Rasulullah SAW. Maka dibinalah Masjid Quba ini. Masjid Quba bukan masjid ini. Beliaulah yang meletakkan batu pertama 4 hari Rasulullah SAW kat sini. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis. Pagi Jumaat Rasulullah SAW bertolak daripada tempat sini menuju ke Masjid Nabawi. Sebelumnya belum ada masjid. Akan tetapi ketika Rasulullah SAW berjalan-jalan, nak berjalan dekat kawasan itu, maka Rasulullah SAW disapa oleh para sahabat. Wahai Rasulullah, mainlah datang rumah saya. Si A, si pula, si B, macam itulah. Kemudian supaya tak ada rasa kecemburuan, Allah memerintahkan untanya untuk berhenti di suatu tempat. Karena Rasulullah SAW berkata, wahai
sahabatku, sesungguhnya ontaku ini di mana ontaku berhenti, di sanalah saya akan singgah. Sehingga pun kemudian Rasulullah berkata, ontaku ini sesungguhnya dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika itu ada sebuah tanah lapang milik Sahal dan Suhail, dua anak yatim. Maka kemudian anak yatim berkata, wahai Rasulullah SAW, saking cintanya kepada Rasulullah SAW, berkata, wahai Rasulullah SAW, saya nak menghadiahkan hartaku ini untuk engkau. Rasulullah tak menerima karena anak yatim. Kemudian Rasulullah memerintahkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk membayar. Ada yang mengatakan 10 dinar emas, ataupun ada yang mengatakan 100 dinar emas untuk bayar tanah tersebut. Maka kemudian ketika itu pula Rasulullah SAW sedang bercakap dengan sahabat yang lain, maka onta tersebut ditarik oleh Abu Ayyub Al-Ansari. Ditarik dekat rumah beliau. Maka Rasulullah berkata, maka saya akan singgah ke sana. Ontanya dekat rumah Abu Ayyub tu. Jadi kemudian Rasulullah mengikuti onta tersebut. Singgahlah Rasulullah SAW di rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Dilayani di sana. Dilayani dengan ada yang pelayanan, sebaik-baik pelayanan. Beliau melayani dengan ada yang mengatakan bahwa diriwayatkan di sana Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang memakan bawang ketika solat, maka bau dia mengganggu orang yang solat, maka itu tak dibenarkan. Dop juga Abu Ayyub menyuguhkan hewan dop yang sudah dimasak, tetapi Rasulullah SAW tak makan. Ya, Rasulullah tak makan, tapi dop itu halal. Dekat situ, dekat rumah Abu Ayyub Al-Ansari itu, sebelahan dengan rumah Rasulullah SAW. Jadi ketika ada yang pernah masuk Raudah, jadi ketika di Raudah rumah Rasulullah SAW itu dengan masjid beliau itu cuma 1 langkah saja jarak dia. Keluar dari rumah Rasulullah SAW maka masjid. Di antara man baina baiti wa mimbari raudatam min riyadil jannah. Antara rumahku dan mimbarku, di antaranya itu adalah taman daripada taman-taman surga. Di sana ada tiang Abu Lubabah, tiang Taubah, tiang Al-Haris, penunggu Rasulullah SAW dekat pintu, yang menjaga Rasulullah SAW dekat pintu, apa semua itu ada ke sana. Jadi ketika Rasulullah SAW nak meninggal dunia, sebelum beliau meninggal dunia, maka diriwayatkan para nabi, di mana para nabi itu meninggal dunia, disitulah mereka dikuburkan. Jadi ketika Rasulullah SAW meninggal dunia dekat atas katil, maka katil itu dipindahkan dan digalilah kuburnya ke sana. Ada yang mengatakan bahwa ketika Rasulullah SAW sudah jauh meninggal dunia, khalifah-khalifah selanjutnya, itu ada orang-orang Yahudi ataupun orang Nasrani ingin mencuri jasad Rasulullah SAW. 4 kali kejadian dekat Madinah ni. Ada orang yang pura-pura menjadi orang Islam. 2 orang ini pura-pura menjadi orang Islam. Akan tetapi ada seorang raja bermimpi bahwa Rasulullah SAW terancam jasad beliau. Sehingga pun kemudian mimpi itu datang kepada orang yang dermawan dekat Mekah, dekat Madinah ni. Maka dengan cara itu mereka mencari 2 orang ini. Mencari 2 orang untuk siapa orang itu. Maka kemudian mereka mengumpulkan ahli Madinah untuk diberikan zakat, diberikan sedekah. Maka ada 2 orang yang tak menerima zakat itu. Itu mereka. Itu cara dia. Maka orang itu dihukumlah. Dia berkata, saya orang Islam, kamu bukan orang Islam. Kamu adalah orang yang menyerupai orang Islam. Jadi orang tersebut menyewa rumah dekat kawasan Rasulullah SAW, menggali ke bawah. Maka ketika sampai nak dekat, maka Rasulullah SAW datang dalam mimpi seseorang yang dermawan. Maka kemudian mimpi itu pun mencari orang tersebut dengan cara memberikan sedekah. Kemudian ada 2 orang yang tak menerima sedekah, ternyata itulah orang dia. Okey. Sekarang kita ke kebun kurma. Nanti di kebun kurma harga kurma itu mungkin sampai 50 rial.
1 kilo kurma ajwa. Saya ada kawan kat sini 40 rial. Saya bagi siap dengan hantar dekat bilik masing-masing. Tapi nanti ada kat coklat, apa semua ada kat sana. Buah zaitun apa semua, buah tin, buah zaitun ke buah tin? Buah zaitun ya. Buah tin coklat apa semua ada kat sana. Ya. Okey, jom kita balik ke